إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай тахана дӀадоьлхуш ду сурат Бакъарат, шолгӀа сурат ду хӀара, Къуръан чуьра, 109-гӀа аятан тӀекхаьчна вай. Вай хьалха ма-аллара, аяташ Къуръанан кхаа декъе декъалуш ду элира вай, дуьххьарлернаш Дала дахкийтина цхьана ханна, и вайна и хан дӀаяьлча, кхидӀа уьш оьшург доцун дела, Дала элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дицдина шолгӀа аяташ, уьш ша Дала Къуръан чохь дитина ду, амма нусх дина. Нусх дина бохург шайн хьукам дӀадаьккхина бохург ду. КхоалгӀанаш уьш ша хьукам долуш долу аяташ ду, уьш ша вуьш ша эхарт тӀе кхаччалц ца хир долуш ду, эхарт тӀе тӀедогӀучу хенахь, тӀаьххьара Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Махьди, Ӏалайхиссалам, и шиъ веанчул тӀаьхьа, юха бусалба нах ша берриге лийр бу, цхьа миска хьожа йиъна, и миска хьожа йиъначул тӀаьхьа хӀора бусалба стеган са хьаоьцур ду, дуьнен тӀехь висина верг керстий бен вац. Эцу керстан тӀе и къемат де догӀур долуш ду. Амма и царна тӀедале, Къуръан ша дерриге хьалаоьцур долуш ду, вайна ма-хаъара. Иштта доцца аьлча, и ша кхин хӀума ду, и цунах лаьцна, эцу къематах лаьцна кхечанхьа а да мунах къаьсттина дуьйцур ду вай. Амма таханлерчу дийнахь хӀокху лууш дерг аятта муьлхарг болх беш ду дац аьлла. Дала боху эцу жуьгтех лаьцна: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم. Дуккха а бара боху Дала и жайна доьссина болу нах, уьш ша жуьгтий бу, жӀар динехь болу нах бу. Уьш ша берриге бара дуккха а лууш, шу шайн дине дахка. Царна даиман лууш дерг хӀун ду, шу шайн дине дахка. Кхерийна, эцна, муьлххачу агӀор. Таханлерчу дийнахь даиманна, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, виъначхьана дуьйна, керста наха беш болх даиман цхьаъ бу иза, бусалба нах, и иймане баьхкина болу нах массо а агӀор эцар. Дуьххьара цара уьш леба гӀерташ, царна хаза къамелаш до, шеконаш кхуллу цара, шаьш болу нийсонан чохь и гал хилар дуьйцуш. Шу дерг нийсо яц, шу дин нийса дац. Масала, я эхь долчунна тӀе даийта гӀерта уьш, масала, ахь хьайн дай дин муха дуьту? Дай дин нагахь санна и нийса дацахь, и дӀадаккха дезаш ду. ХӀунда аьлча дай дин я вара дех дуьйна бохуш долу дин хила дезаш дац. Хила дезаш дерг АллахӀ боху, пайхамар боху бохуш хила дезаш ду. Дай гӀиллакх Делан динна дуьхьал хила там ма бу, я нийса хила там ма бу. Нагахь санна дай гӀиллакх, дай дин АллахӀан динна дуьхьал далахь, и дӀадоккхуш ду, и Ӏаддуьтуш ду. Амма нагахь санна АллахӀан динна нийса, цуьнца догӀуш дерг иза дуьтуш ду. Цундела Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цуьнца ийман диллина болуш болу асхьабаш, царна тӀе Ӏиттарш ян гӀоьртина уьш. Ахь муха дуьту вай дин, дай дин Ӏад, вай дайша лелийнарг Ӏад муха дуьту ахь хӀара дин леладеш? Амма хӀунда аьлча коьртаниг Дала бохург дар ду, дай дин леладар дац. Цхьана агӀор иштта эхье даьккхина, и гӀуллакх гӀоьртина уьш, уьш галбаха. Цу тӀехь гӀуллакх ца хилча, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юханехьа галваккха гӀоьртина уьш, хьуна паччахьалла ло оха, хьуна дезачул ахча ло оха, хьуна элалла ло оха, хьуна деззарг ло оха, вала айхьа бохучунна тӀера юха хила тхуна муьтӀахь бохуш. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀехь царна муьтӀахь ца хилла. ХӀунда Дала бохург дӀабаьхна ца. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь муха аьлла, аьтту агӀор малхе, аьрру агӀор бутте а шена кара хьабелчи, ша шен дин тӀера вухавер ма вацара аьлла цо. ТӀаккха цу тӀера гӀуллакх ца хилча, юханехьа уьш хьийзийна цара. Байина цара уьш, хьалаьцна, тӀаккха чубухкуш, стаг, зуда а бехьа доцуш, иштта хьийзийна гӀуллакх ца хилла. Юханехьа цара хьийзийна уьш кхечу кепара, царна йохка а царна йиш йоцуш цхьа хӀума, я эца церан цхьа хӀума йиш йоцуш. Цаьрга зуда ца йохуьйтуш, церан зударий, масала, хьа а бохуьйтуш. Масала, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ йоӀ хилла, и шиъ йоӀ Абу ЖахӀилига, Абу ЖахӀили шина кӀентех марехь хилла. Цо и ши йоӀ йитийтина, цӀа яийтина Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлчи, мостагӀалла хаза санна чӀогӀа ду. Цу тӀехь, амма Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я шен йоӀ цӀа яийтчи, я ша вийчи, я шен гонахьа берш байчи, радияллаху Ӏанхум, вухавер волуш вац. И царна шаьш хӀун дийр ду, хӀорш мушрик нах бу аса хӀинца буьйцуш берш. Амма юханехьа ахӀлул китаба бу, уьш жуьгтий ва жӀарий болу нах, уьш даиманна мила валахь керста вуй, Бусалба воцург ша верриге керста ву, цуьнан дин хӀуъа далахь а, уьш ша берриге лууш бу, цу хенахь дуьйна таханлерчу де кхаччалца ахь хьайн дин Ӏаддита. Амма ахь хьайн дин Ӏаддитчи уьш хир бацара хьуна цӀаьллиг цӀа реза, хӀунда аьлча хьо цӀа мацах хилла бусалба, хӀинца цхьа хӀума дисина хила там бу хьуна чохь бохуш, юха а хьуна Ӏиттарш еш, хьо шайх лорур вацара цара, хьо шаьш санна мел чӀогӀа хилчи. ХӀунда аьлча хьо хьалха хилла волу бусалбанал дарий, и хьуна тӀетоьхна долу мухӀар дарий, и дезар дацара царна. Цундела Дала боху: «ود كثير من أهل الكتاب», бан бу дуккха а ахӀлул китаба, и жуьгтийн нах, бану Исраилш, тӀаккха насараш, уьш бан ма бу лууш, «لو يردونكم من بعد إيمانكم», аша ийман диллинчул тӀаьхьа, «كفارا», шу керста хила лууш бу уьш, боху Дала. Шу шайн дин чуьра арадовла лууш ду. Цара шоьца къуьйсуш дерг аша диллина долу ийман ду. Шу шайн дин чуьра арадовла лаьа царна, боху Дала. Эцу тӀехула, аса хӀинца ма-аллара, шайн даьхний, шайн синош а ца кхоадо цара. ХӀунда аьлча Дала кхечу хенахь боху: «الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت». Ийман диллина болу нах къахьоьгу шен некъа тӀехь, боху Дала. Шен некъа тӀехь къахьоьгу ийман диллина болчу наха. Амма керстанал диллина болчу наха тӀагӀутийн некъа тӀехь къахьоьгу боху, шайтӀан некъа тӀехь къахьоьгу боху Дала. Аьлча къахьоьгуш и керстий ву, вайна ма хаъара, цо тӀом бо, и лале, лаза а воь, лаза а во, церий дуьсу бобераш, масала, бусалба нех санна, тӀаккха цара дӀа а духку шайн декъе, вай санна гуш бу царна, церий Ӏена цӀий. Амма уьш совца ца совцу, хӀунда аьлча царна доггах ца деза бусалба дин, доггах ца беза бусалба нах. Цул тӀаьхьа цара къа а хьоьгу. Цундела «حسدا من عند أنفسهم», шу ца дезар церан бахьана цхьаъ ду боху, шайн сих хьан ду и боху церан. Шу ца дезар, хӀунда аьлча церан мостагӀалла ду хьоьца. Цундела вай, масала, цецдовлу, лулахочо мотт тоьхча. Хьажа, мотт туьйху цо нохчичо нохчичун мотт тоьхна олий вай цецдовлу. Цигахь цецвала оьшуш хӀума а дац, хӀара хьан лулахо нохчи хьуна мотт тоьхна. Цуьнан дог керста ду. Чу веана волу гӀазкхий керстаг, иза а керста ду. Цаьршинна ши дог цхьатера ду. ХӀокхуьнан цӀе Ахьмад ялахь, Мухьаммад ялахь, Ӏабдурахьман хӀара валахь, хӀара хьан лулахо нохчи. Амма кхуьнан дог керста ду. ХӀокхунна ца деза бусалба дин. ХӀокхо цӀераш тохку бусалбачу нахана. Хьан хечиг вак иштта бай, хьан маж вуьшта яй, ахь иштта ламаз дой, я ахь ца дой бохуша, хьан мекх иштта дай, ахь йовлакх иштта тиллиний бохуша, хьуна Ӏиттарш йо. Царна и бусалба дин ца деза хьуна. Цундела и шена хьо бусалба дин дезаш ву, хьуна тӀе тӀаккха цо цӀе кхуллу, гӀуллакх ца хуьлу цуьнан цигахь, хьуна тӀехаш лоь. ТӀаккха и керстаг чу веача, и шен ваша волчу воьду. ХӀара сан хьенех, хӀара сан лулахо, и хьенех мина иштта и ву хьуна. И шуна дуьхьал ву шуна, шу ца дезаш ду шуна, и ве, я цунна чу лелла олий, иза цига воьду. И цара беш болу Ӏамалах цхьаммо. И шадерг хӀунда ду, цуьнан цӀе хӀуъа ялахь, бусалба нехан цӀерашах цӀе ялахь цуьнан, я хьо хьан къомах и валахь, дог керста ду цуьнан. Цундела и керста чу веана волу керстан дог дуй, цуьнан дог, хӀокхуьнан дог цхьатера ду, цундела и шен ваша волчу воьдий, и сан лулахо бусалба стаг, и ве, дӀагӀо. Вайн таханлерчу дийнахь инзаре дукха гина. ГӀазкхи, масала, чу лелла хийла стаг дӀавуьгу, хийла стаг воь. Хийла хилла хӀумаш ду уьш вайна, вайна гина. ТӀепаза байина, ва, тӀаккха зачисткаш бохуш, кхидерг бохуш, и нах дӀа а буьгу. Уьш дӀа а буьгуш, цхьаберш сецабо, цхьаберш хьабохкуьйтур. И хӀун дара? Царна юкъахь мотт бетташ болу нах барий? Цара, хӀара шуна дуьхьал ву шуна, хӀара шуна дуьхьал волчун ваша ву шуна, я да ву шуна, я деваша ву шуна, я цуьнах дог лозуш ву шуна, бохуш, тӀаккха хӀара тхан мостагӀа ву бохуш, цара уьш сецабора. Эцу керста нах. Амма хӀара вац шуна, цхьа гуьнахь вац шуна аьлла, цара хьавайтур. Иштта дара и шадерг. Цундела эцу хьан лулахочунан, эцу чу веана волу керстанан ши дог цхьатера ду керста. ТӀаккха цаьршимма цхьаьна болх бо. И ду и. Цундела и бусалба ву бахар пайда бац, бусалба дин лело деза, и деза а деза. ТӀаккха Дала меттахь боху: «ود كثير من أهل الكتاب». Луъара цу и ахӀлал китабина лаара, «لو يردونكم من بعد إيمانكم». Аша ийман диллинчул тӀаьхьа шу духадаха шайн динах, كفارا, шух керстанаш дан лаьа царна. Шу бусалба долчуьра дӀадаха лаьа боху царна. «من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق». И шадерриге царна лууш ма ду шайна хиъначул тӀаьхьа, шу бакъ дуй, шаьш харц дуй. Хиъначул тӀаьхьа, царна хаьа цхьа шеко йоцуш ислам дин нийса дуй, царна хаьа цхьаллиг цхьа шеко йоцуш Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар вуй, царна хаьа цхьаллиг цхьа шеко йоцуш Къуръан Делан дош дуй, и диъна дуй цуьнга. Амма хӀетте а цара шайн кийрара хьалайолуш, шайн даг чуьра хьалайолуш, хьагӀ, цабезам бу цу ийман диллина болчу нахана. Цундела цара лелош ду. Цара лелош ду: «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد», боху Дала. И ийман диллина болу нах шаьш цара бойучу хенахь уьш, цаьргара даьлла цхьаллиг цхьа хӀума а ма дацара, эцу АллахӀе ийман дилларе бен. Цаьргара даьлла долу хӀума хӀун дара хьуна аьлча, жаримат. ХӀун гӀалат дара цаьргара даьлларг? Цара Дела цхьаъ винера-кх, цу тӀехула ца беза бу уьш. Дела цхьаъ вара, цу тӀехула ца беза бу уьш. И хьо, масала, хьо хьаьжча, Асхьабул Кахфи бохуш, цхьа кегий нах бу-кх сурат Кахфи чохь буьйцуш. Цу чохь и кӀентий ийман диллина цара. Цара ийман диллинчул тӀаьхьа уьш цхьаъ дитта кӀел ваьлла, юха шолгӀаниг а ваьлла, уьш кхета гуллуш цу дитта кӀелахь гулбелла уьш. Юха тӀаккха уллехь волчуьнца хьо къамеле ма воллуьйту, эцу кепара къамеле бевлла, аша царна уьш кхетта шайн кхетам цхьаъ буй. Аьлча шаьш массара а Дела цхьаъ веш хилар кхетта, шаьш бусалба хилар. ТӀаккха цара дер деза вай хӀо вай къоманна Делаца накъост веш болчу дӀадийца, Дела цхьаъ вара аьлла уьш, шайн къоманна и Дела цхьаъ вар дӀадийцина. ДӀадийца буьйлабелла, ма кхайкха цу шайн цӀуйшка, ма де царна Ӏибадат, кхайкха нийса АллахӀе цхьаьнга, и воцчуьнга ма кхайкха, АллахӀе бен ма кхайкха, АллахӀана тӀе бен ма товжа, АллахӀе бен ма деха, АллахӀеца бен дуй ма баа, цунна бен Ӏибадат ма де, цунна бен муьтӀахь ма хила, АллахӀах бен ма кхера бохуш, цара хьехам бина, тӀаккха цара динарг хӀун ду? Уьш байа арабевлла уьш. Шу ца совца, оха шу дой аьлча. Уьш царна тӀаьхьабевдда, вуьш царах дӀабевдда, иштта кӀелхьарбевлла, эцу хьех чу бахана, цу хьех чохь хӀинца бу уьш, Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъча уьш арабевлла болуш бу. Вай цу тӀе кхочур ду, Дала мукъ лахь, иза Суратул Кахфи чохь ду. Амма цхьа жимма хӀокхахь хьахош ду. ХӀун ала гӀерта со? Хьо бусалба буй, хьоьца мостагӀалла лоцуш ду керстаг ван. Хьо цу дин чуьра дӀаваллалц хьан кочара ца волуш. ХӀаъ, дика ду, со вац бусалба аллалц. Юха ахь аьллачул тӀаьхьа вер вац, и хьан кочалла цуьнан шолгӀа тӀегӀа дӀайолало. И хӀун ду аьлча, хьо хьалха бусалба хӀунда хилла? Юха хьан берашца хьан хир ю церан хьан да бусалба хиллера бохуш. Юха хьан берийн берашца хьан хир ю церан хьан ден да хиллера бусалба бохуш. И цӀа дӀадер долуш дац. Цундела, хӀунда аьлча, хила хӀунда хилира шу бусалба бохург ду и церан. Хила хӀунда хилира шу? Оццул чӀогӀа мостагӀалла Дала вайна Къуръан чохь хӀара мостагӀалла, церан ду шуна шоьца мостагӀалла, шун цӀаьллиг цӀа царна дезар дац шуна, боху Дала. Вай цу тӀе кхочур ду, «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى», боху Дала. Шун цӀаьллиг цӀа реза хир ма бац я жуьгти, я жаӀарийн динехь болу нах, шу шайн дин тӀехь хӀитталц. Шу церан дин тӀехь хӀитталц, шун реза хир бац шуна. Са а ма тийса. Масала, олу, ламаз ца дойту, марха ца кхобуьйту, хӀинаниг, ари, важи, дори олу, хьан дагара до и диканаш. Керстаго цӀаьллиг цӀа бусалба стагана цхьаллиг цхьа дика дийр дац цӀа далахь, шена тӀехь дӀадиллина гӀо долуш бен 10. Я хьуна цо луш цхьа хӀума елахь, и дӀовш тоьхна хир ю хьуна, я цхьа сихьар дина хир ю хьуна, я хьуна цхьа тӀехтохархьама, уггар лахарниг а хьуна тӀехтохархьама, я шена чу цхьа лазар тоьхна хир ю хьуна и хӀума. Хьуна делахь хьо бусалба стагана меца ву-кх, я холчохь ву-кх, баланехь ву-кх, гӀо дан деза ас хӀокхунна аьлла, дог хьаста а делла, цара тӀехула дог хьо веза а велла, хьуна хӀумма а дийр дац. Цара и дахь цаьргара хьаэца иштта эцу хьолехь мегар дац. ХӀунда аьлча хьуна и веза йиш яц. ХӀунда вац? Делаца мостагӀалла лаьцна ву иза. Делаца мостагӀалла лаьцна волчу стегаца гергарло хила йиш йолуш дац. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. Хьо къинтӀера а вала царна, царах дӀа а хада хьо, боху Дала, АллахӀ валлалц шен омарца. ХӀара дешнаш нусха дина ду, аьлчи бохург ду, хьо къинтӀера вала бохуш долу дешнаш кхидӀа болх беш дац. ХӀорш кхечу диъна долу Сурат Тавбат чохь диъна, «قاتلوا المشركين حيث وجدتموهم», аьлла. Доцца аьлча, шу латийла, тӀом бохьуш аят диъна, Сурат Хьадж чохь а дара, со гал ца ваьллехь. ТӀом, царна дуьхьал дӀалата, шаьш дойуш болчарна дуьхьал дӀалата аьлла аят диъна. Эцу аято царна къинтӀера вала бохуш долу хӀара аят, и дешнаш дӀадаьхна ду, сацийна ду. «إن الله على كل شيء قدير», баккъалла АллахӀ ва ма ву массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш. Аьлчи, и бохург ду, хьо хьайн динехь чекхвала, хала далахь, атта далахь, Хьо лаьхь, висахь, хьуна коьртаниг а хьайн динехь чекхваьлла бусалба волуш валар ду. Цхьа шеко яц, хьо бусалба хиллачул тӀаьхьа хьуна хало йогӀур ю, да лийр ву, нана лийр ю, кӀант лийр ву. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа иман диллина волу жуьгти ма вара. И вийна цунна тӀе, цо аьлла, ша дӀаваккха хӀокху динах, аьлла цо. Вай хӀунда дӀавоккхуш ву ша кху динах аьлча? Цо аьлла, кху бусалба дине виъчхьана дуьйна зе бен ца хилла шена аьлла. Даьхних ваьлла ша, кӀентах ваьлла ша, аьлла, иштта бала хьабалханина цо. Дукха бахамах ваьлла ша, кху динах шена хила пайда бац, ша кху динах дӀаваккха аьлла. Боху цуьнан хӀун хилла, хӀинца пурба долуш, цхьа дин тесина дӀаваха а ца лууш, пурба долуш динах аравала лууш, оьгӀазвахана бохуш ду цо иза. ХӀунда элчано тӀаккха цунна хӀу гайтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Хьо бусалба дине виъча, хьо са зуда хир ю, доьзал хир бу, гӀаланаш хир ю, дахьа меттиг доцуш даьхни хир ду, сан инзаре могушалла хир ю, со масийтта эзар шарахь вехар ву, алий, ниет долуш дин чу ма ваьллахь. Динна иза хӀун ду хьуна аьлча, ислам дин, къонахой гучубохуш дин ду хьуна, къонахой гучубохуш, баккъал ийман диллина болу нах гучубохуш дин ду хьуна. Динехьа, дуьне, я ма еза динен дийна йолу зуда тӀехь Дала зоь стаг, боьрша стаг хьал зуда тӀехь Дала зуьйш ю. Зуда тӀехь, хӀинца гӀийла хӀума ю олу-кх вай зуда. Зуда уллехь да воцуш араяла мегаш дац цунна, масала, да, ваша, кӀант, ден ваша, ден да цхьаъ уллехь воцуш араяла йиш яц цуьнан, масала, гӀийла йолу дела иза. Амма иштта йолуш а Дала зударий тӀехь зуьйш бу. Масала, Ӏайша, Дела реза хуьлийла цунна, мел чӀогӀа Дала зийна иза. Эцу йоккха мунепикъийн тобано цӀе кхоьллина царна зина дина аьлла. Цул ирча хӀун хир дара? Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхьӀаьржа хӀуттуш хӀума ду иза. Оццул чӀогӀа зийна иза, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна шен цӀе яхийтахьа ша аьлла, тӀаккха цӀе яхна иза. Юха шена баккъал нах шена дуьйцург бакъ ду аьлча, цуьнга вистхила цхьа а ца хӀуттуш хилла. ХӀунда аьлча мотт ца керчаш. Оццул чӀогӀа бала тӀе беана Элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча хьан хӀусамнано зина дина бохург ирча хӀума ма дайца. ХӀума лачкъийна аьлчи, я цхьаъ вийна аьлчи, цхьаьна лийна аьлчи, и дӀадерзалур долуш хӀума ду. Стаг нахаца лелчи дӀадерзало, масала. Амма зуда нахаца лелар и дӀа ма ца дерзало, я вай къомех ца дерзало, Дала тӀе ма дойтийла, я вуьшта цхьанне хала хӀума ду-кх иза. Цундела цо ша цӀе яхийта аьлла, цӀе яхна иза, хьажал, Дала мел чӀогӀа зуьйш ю иза. Хьуна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен салам делла охьахиъна иза, цо аьлла цуьнга: «Нагахь санна хьоьгара и даьллехь, тоба дехьа, тоба дича Дала гечдо хьуна». Вай ша тенах де тоба? Шегара даьлла доцуш хӀуманна муха до тоба? ТӀаккха цо шен дега аьлла, Абу Бакре, Дела реза хуьлийла цунна: «Ахь дош алахь шех», аьлла, аьлчи, масала, дош бохург ду, цунна хьалха кхиъна цуьнан йоӀ ю: «Я РасулаллахӀ, жима йолчохь дуьйна суна хьалха иштта кхиъна ю, иштта, иштта ю, кхуьнгара и хӀума дер дарий те?» аьлла, шех гӀо даккха лууш ю иза. Хьайх довха дош аьлча хазахета хьуна, масала, вай цхьана гулделла долуш, дов даьлла сан, масала, ахь со соьх лаьцна де, иштта хир дацара хьуна, иштта вац хьуна аьлча, суна хазахетар ду-кх, масала, я цхьаммо соьх довха дош ца элира иштта. Олу-кх, я хьенехо элира соьх олий, хьуна хазахета. Шена ца хаьа аьлла, Абу Бакр, Дела реза хуьлийла цунна, хӀумма а ца аьлла. ТӀаккха нене аьлла: «Ахьа алахь цхьаъ шех лаьцна, ша иштта хьастош кӀелара йоккхуш санна, шен дац ала хӀума», аьлла цо. Оццул ша цхьаъ йисина иза, ша цхьаъ йисина иза кху доккхачу дуьнен тӀехь. Ойла йо, зуда ю-кх иза. Жима зуда ю иза. Йоккха къена зуда яц иза. Жима зуда ю иза. 20 шо ца хилла моьтту суна цу хенахь, 17 шо хилла те, валлаху аӀлам. Жима зуда ю иза. Ша цхьаъ йисина, нана йоккха кхоьллина цӀе а йолуш тобано. Боьрша нах бу бохуш болу наха тобано, цӀе а кхоьллина, зина дина, нахаца лелла хӀара аьлла. И мел ирча хӀума ду. ТӀаккха цо аьлла, Дала гойтур ма ю хӀара бакъо. Амма цо хӀун боху, шех лаьцна аяташ даийтарна-м аьлла, шен и дог йовхо яцара, шех лаьцна аяташ даллалам сийлахь ца хетара шена ша. Дала элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀан гойтур дацара те аьлла, сатуьйсуш яра ша, аьлла цо. Амма Дала 10 аят даийтина и цӀанъеш, сурат Нур чохь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀокху чу догӀу вай юха схьа. Ахь ийман диллинчул тӀаьхьа хьуна тӀе хьо Дала хьо зуьйр ву. Ахь ийман диллинчул тӀаьхьа хьо валлалц Дала зуьйр волуш ву. Хьо валлалц. Хьуна тӀе бес-бесара, кеп-кепара зенаш, зуламаш догӀур ду, кхерам, валар, цамгар, къел, бахам, ша Ӏилма, массо а хӀума догӀур ду. И хӀора шен-шен метте дилла дезаш ду ахь. Хьо цудухьа чекхвала везаш ву хьо. Чекхваьлча бен гӀуллакх хир дац. Амма хьо чекхволий, и Ӏайшат, Дела реза хуьлийла цунна, муха кӀелхьаръяьлла? Дала муха хьастийна иза? 10 аят дозийна, бакъ дац и аьлла, доцца аьлча. Эцу кепара Дала шелахь хьастор ву хьо. Ӏаламе хьастойтур ву хьо. Далла хьо везий, Ӏаламна хьо везийтур ву. Ӏаламе хьо лоруйтур ву. Ахь Дала бохург дӀа олий, Дала бохург ахь леладой, цхьаннех кхера а ца кхоьруш. Хьо чекхвер, хӀунда аьлча хьан накъост цхьаъ ву Дела. والله ولي المؤمنين. АллахӀ ма ву ийман диллина болчу нехан гергара, боху Дала. Ша гергара ву. Шегара АллахӀан цӀераш ма яц, الغني, вехаш верг, цуьнгара деха. البصير, гуш верг, цунна хьан хьал гуш ду, العليم, хьан хьал девзаш ду, السميع, ахь дуьйцург хезаш ду, цуьнга деха. Цундела керста нахана луур ду хьо шайн дине вала, боху Дала хӀокху аят чохь. Амма хьо ма вала, бохург ду иза. Хьо ма вала. Ахь собар де, хьо саца, хьайн динехь айхьа тӀелаьцна. وأقيموا الصلاة, цундела Дала хӀокху меттехь боху, аша хӀун дан деза? Цара шоьга шайн дине довла боху, шайн дине, царна луур ма ду шу шайн дине довла бохург, ла лууш Ӏийр бу бохург дац иза. Цара къахьоьгур ду цу тӀехь. Ахчанца, кхерамца, тӀамца, массо а агӀор. Амма хьо чекхвала. Хьо цара вийчий дац цхьа хӀума, хьо декъала хир ву, иншааллахӀ. Хьо висахь вуьсур ву, лахь лийр ву. Хьо мел 100 шо даьхчий, вала везаш ву хьо. 100 шарахь ваьхна хӀу дан валла, гичи хӀу ган валла. 100 шарахь ваьхчий, хьо лийр ву. Цундела бусалба волуш чекхвала. Кху дуьнен чохь цхьа оцу бен лийр вац хьо, юха цхьа оцу денлур ву, кхидӀа даиман, иншааллахӀ, ялсаманехь вехар ву, цкъа а ла ца леш. Цундела Дала хӀун боху? Уьш шаьш галдовла гӀерта, шаьш галдаха уьш гӀертар хьо гал муххале ма довла, وأقيموا الصلاة, дан ма дезара ламаз де. وآتوا الزكاة, шайн сагӀа ло, шайн закат ло, وما تقدموا لأنفسكم من خير, аша деш долу муьлхха дика и далахь, аша деш долу муьлхха и дика далахь, تجدوه عند الله, Далла гергахь шуна и карор ма ду. Ахь муьлхха дика диний, дика дош аьлла ахь, сагӀа делла ахь, ламаз дина ахь, Делан некъа тӀехь къахьегна ахь, диканиг доьзалхо кхиийна ахь, и хьан доьзалхо я Делан некъа тӀехь дӀакхелхина, ахь динарг инзаре доккха дин ду, доккха дика ду, и хьан дика Дала ша хьуна дӀадиллина боху. Ша хьо хьан ма виъна ша волчу, ша хьуна и дӀагойтур ду боху. ХӀара ахь делла долу сагӀа дара хьуна, хӀара ахь дина долу ламаз ду хьуна, хӀара ахь шен дин, шен некъа тӀехь дӀавелла доьзалхо ву хьуна, хӀара бахьана хӀоккхул яьлла хьуна, хӀара бахьана хӀоккхул яьлла хьуна, хӀара бахьана хӀара яьлла хьуна, хӀара бахьана хӀара дарж ду хьуна аьлла, Дала хьуна ша дерриге хьалур долуш ду боху ша. Хьан кху дуьнен чохь дайна ша бахьанехь цхьа хӀума ма дац, эхарт дийнахь ша хьуна уггар лахара иттуза, уггар лахара иттуза, 70-на тӀе кхаччалц деста а дина, алсам а даьккхина хьалур ду хьуна боху Дала. Цундела хьан кху дуьнен чу цхьа хӀума яйнехь Делан дуьхьа, хьан и яйна ма яц, муххале а хьан иза дӀайиллина ма ю. Кхана хьо мел дукха ваьхча, веллачул тӀаьхьа хьуна дан хьалур йолуш. ХӀунда аьлча Дала декхар даим хьалуш ду, цӀаьллиг цӀа Дала декхар хьа ца луш, ямартло тешнабехкина дац. Дела даиман нийсо еш верг бен вац. إن الله بما تعملون بصير, баккъалла АллахӀ ша ва ма ву боху, аша мел деш дерг гуш. Гуш ву. Дела массо а хӀума гуш ву, хезаш ву, хууш ву. Цундела шена хаарх терра аша мел деш долу хӀума, мел олуш долу хӀума ша чоте дуьллур ду шу боху. Ма Ӏехалолаш, ма кхачадайталаш шайн собар, хилалаш шена муьтӀахь, довла ма дезара чекхдовлалаш шайн динехь. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. ХӀинца хӀара кхин дийцар ду, Элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баьхкина хилла жуьгтий, жаӀарий динехь болу нах. Церан цигахь дов даьлла, вовшийн шайна юкъахь. Цхьамма аьлла: لن يدخل الجنة إلا من كان هودا. Цара аьлла, ялсамане гӀур ма бац жуьгтий динехь берш, шайн динехь берш бен аьлла цхьамма. Вукхара аьлла, أو نصارى, вукхара аьлла, жаӀарий динехь берш бен гӀур болуш бац ялсамане. Дала боху, تلك أمانيهم, цара шайна лууш дерг, шайн лаамаш бу-кх цигахь буьйцуш берш, боху Дала. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Аша хьалойша бух, боху Дала, нагахь санна шу бакълуьйш делахь. Церан хӀинца ду иза, жуьгтий цара бохуш, шайн динехь берг бен ялсамане гӀур бац. Муха ле уьш бу цига жоьжахате гӀур болуш. Дала муха боху: «إن الدين عند الله الإسلام». Баккъалла а нийса долу дин, шена чу Ӏамал йича ша и тӀелоцур йолуш долу дин иза ду ислам дин, боху Дала. Жуьгташа кхин аьлла хӀуманаш ду шайна хуушехь, уьш бакъ доций шайна хуушехь, Далла тӀе шаьш кхуллуш ерг цӀе ю. Масала, цара боху: «نحن أبناء الله وأحباؤه». Тхо ду Делан кӀентий а, Далла уггар дукха дезаш дерш а аьлла, шайна хуушехь, и бакъ доций, и Далла тӀе цӀе кхоьллина цара. ХӀунда аьлча Дала боху шена ма ала, шен кӀант ву ма ала, хӀусамнана ю ма ала, цара олуш долу, и ирча хӀуманаш олу цара Далла. Эхь ца хеташ, шайна хуушехь, шайна веана волу Мусас, Ӏалайхиссалам, и ца аьлли, и ца хьехний, я шайна доьссина долу Тавратехь и доций хуушехь, и къамелаш до цара. Делан кӀентий бу, юха Далла уггар шаьш дукха дезаш ду бохуш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Иштта, кхечанхьа боху цара: «لن تمسنا النار إلا أياما معدودات». ШолгӀа аьлла цара: «Тхо жоьжахати чу гӀохь цхьа жиммал масийтта денне бен гӀур дац, юха тхо ялсамане гӀур ду даиманна». Иза, вайна ма-хаъара, цхьа а бакъ дац, ялсамане гӀон верг иза, ва ма везара АллахӀ цхьаъ винарг ву, ислам динехь волуш. «هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين». Нагахь санна шу бакъ луьйш далахь, аша дуьйцург бакъ далахь, хьабалабе бух, боху Дала. «بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن». Цхьа а шеко яц, боху Дала. Ялсамане гӀур ву, мила ву гӀон верг? «من أسلم», ислам дин чу ваьлларг, ислам динехь хилларг, вала ма-веззара, ислам дин къобал динарг, кхечу динашкахь ца хилларг. Динаш кху дуьнен чохь дуккха а ду, хӀара дин, важа дин, оцун Ӏибадат, доцун Ӏибадат деш. Амма уьш ша берриге жоьжахате гӀур болуш бу, ялсамане гӀон верг ислам динехь хилла, цу чохь чекхваьлларг ву. «وجهه لله», шен юьхь Далла тӀе а ерзийна, боху Дала. Шен юьхь Далла тӀе ерзийна бохург хӀун ду? Масала, вай хьаверза а олу-кх, хьайга ладугӀуш. Аьлчи, хьайга ла ма догӀу, дезар ладогӀа бохург ду. Я ахь букъа тӀехь волу стеган къамел ма ца дойту. Оцу кепара хьо Далла тӀе дӀаверзар бохург хӀун ду, сан Дела хӀун боху ахь, ахь бохург до-кх ас. Аьлла, Делан омрашна муьтӀахь хилар ду иза. Далла тӀе шен юьхь ерзаяр бохург. Кхин цхьа маьӀна ду цуьнан, Далла тӀе юьхь ерзаяр бохург, Дела шен Ӏарш тӀехь ву, шен меттехь ву тӀаккха иза. Хьо Далла тӀе верза, масала, къилбехьа. «فله أجره عند ربه», шегахь ю боху Дала цуьнан ял. Эцу ислам дине веана волу стеган ял шегахь ю боху Дала. Ялсамане чохь уггар къе верг, уггар къе верг ялсамане чохь иза хир волуш ву, кху дуьнен чохь болуш болу ша болу бахам, ша кху дуьнен чохь болччул бахам а кхин оццул иттуза алсам берг. Иза уггар къениг ву ялсамане. Амма вехаш верг, валлаху аӀлам, Далла хаьа цуьнан бахам мел бу. Дуьнен чохь болу бахам инзаре дукха бахам бу, и бахам къуьйсуш, хӀара ша долу дуьне ду вовшах леташ. Шаьш дуьнен чу девлча хьан дуьйна боху санна, Ибну Касир, Джайни чу Аль-Бидая ва Нихая яздина дара-кх, хӀара дуьне кхоьллича хьан дуьйна 50 шо хилла тӀом боцуш. КхидӀа йолу хан ша ерг миччанхьа хилла цхьанхьа тӀом беш хилла бу аьлла. Валлаху аӀлам. Доцца аьлча, АллахӀа боху, шен динехь верг вуй, и ву декъала хилла верг. КхидӀа берш ша берриге дакъаза бевлла бу. «ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Я царна кхерам хир бац уьш лечу хенахь. Царна кхаъ боккхур бу, вай хьалха дийцара, малакул мавт, Ӏалайхиссалам, тӀедеанчу хенахь цара Дала кхаъ боккхур бу, цу малакул мавто ша са хьал озадалле, хьадаккхалле, цо эр ду, Дала, Делан къинхетаме, Делан ялсамане хьуна, ялсамане ю хьуна аьлла, ийман диллина волчу стаганна дуьнен чохь ялсаманан кхаъ баьккхинчул тӀаьхьа бен, цуьнан са хьаоьцур дац. ТӀаьхьа паргӀат хьадер ду боху иза. ХӀунда аьлча цунна шена кхерам боций хаьа цунна. «ولا هم يحزنون», эхарт дийнахь я уьш холчу хӀуьттур бац, нах холчу хӀуьттучу хенахь. ХӀунда аьлча тӀебалийна малх бу, инзаре дӀагӀур долуш хьукмаш ду, дӀахӀоттор болуш барт бу, дӀахӀоттор долуш дика, вон ду, узур долуш мизан ду, тешаш бу хьахӀиттош цигахь, инзаре ду, къа де ду. Амма цу хенахь, цу ирчу дийнахьа, и стаг паргӀат хир ву боху Дала. ХӀунда аьлча хила ма везара иза бусалба хила дела, ва ма везара цо Дела цхьаъ вина дела. «وقالت اليهود ليست النصارى على شيء». Иштта элира боху жуьгташа. ЖӀар динехь болчарна дац цхьаллиг цхьа хӀума. «وقالت النصارى ليست اليهود على شيء». Амма жӀар динехь болчара элира, хӀокхарна дац цхьа хӀума. وهم يتلون الكتاب. И шиъ и жайна доьшуш бу боху Дала. Аьлча Бану Исраилан жуьгташна тӀедиллина важиб дара, ийман дилла Ӏийсага, Ӏалайхиссалам. Цуьнга доьссина долу Инжиле, хӀокхарна дара ийман дилла важиб Мусаге, Ӏалайхиссалам, цуьнга доьссина долу Таврате. Амма хӀокхара Ӏийса бакъ ца во, Инжил бакъ ца до, хӀокхара Муса бакъ ца во, Таврат бакъ ца до. И цхьа кхечу Дала ваийтина волуш санна, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, нагахь санна милла валахь а цхьана пайхамарах ца тешаш, я цунна цхьа хӀумаш дуьйцуш валахь, массо а пайхамаран хӀума дийцина санна ву иза. Нагахь санна цхьана пайхамаран ийман цо ца диллинехь, массаьрга ийман ца диллина санна ву иза. Адаман тӀера са, Ӏалайхиссалам, вай пайхамаран тӀе кхаччалц, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а пайхамарах дилла дезаш ду ийман, массо а жайнах дилла дезаш ду ийман. Амма шен хьукме дерг, хьукмехь лело дезаш дерг, иза Къуръан бен дац. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Иштта элира боху Дала кхечара, амма эхарт дийнахь ша хьукам дийр ду царна тӀехь, эхарт дийнахь ша къастор ду боху Дала царна юкъахь хилла долуш долу дов. Ша Ӏамала еш йолу цуьнан шиъ бехкам бу. Эцу аятан шархьехь, цу аятан тафсирехь дуьйцуш ду иза. Шиъ бехкам бу. Царах цхьаъ أن يكون خالصا لله وحده. Ахь еш йолу Ӏамал АллахӀан дуьхьа хила езаш ю, цуьнан дуьхьа бен йоцуш. Масала, дуьне, эхарт дийнахь уггар хьалха жоьжахати чу гӀур верг хӀокху стаг ву, сагӀа делларг, Делан некъа тӀехь къахьегарг, Ӏеламстаг. ХӀунда боху аьлча, сагӀа делларг, ахьа Делан дуьхьа ца деллера, комаьрша ву алийта. Делан некъа тӀехь къа ахьа хьо майра ву алийта дира, Ӏеламстаг ахьа хьо наха хууш ву алийтархьама дира. Кхо а жоьжахати кхуссур ву. Цундела Ӏамал диканиг ярх пайда бац, иза Делан дуьхьа хила езаш ю. Делегара ял. لتكون كلمة الله هي العليا боху. Масала, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу стаг, цо и шадерриге Делан дуьхьа хила дезаш ду. Нагахь санна цӀеран я шен карайогӀур йолу хӀуманна, дуьненан хьесапан цо беш бу-кх и тӀом, тӀаккха Дала ша и къобалбийр бац боху. Цундела шадолу Делан дуьхьа хила дезаш хилар. ШолгӀаниг, أن يكون صوابا موافقا للشريعة. Цо еш йолу Ӏамал хила езаш ю шарӀехь йогӀуш. Масала, ахь муьлхха Ӏамал еш хуьлийла, и шарӀица яций йогӀуш, Дала хьан къобал еш яц. Цундела муьлхха ахь еш йолу Ӏамал шарӀица йогӀуш хила езаш ю. Хьуна и дика хетарх, хьуна и хаза хетарх, хьуна и томехь хетарх, и цу хӀуманна бух хила безаш бу. Нагахь санна бух боцуш ахь и Ӏамал йича, и хьан Дала къобал еш яц, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш. Цундела ислам динехь еш йолу Ӏамалан шиъ бух хила беза. Шиъ бехкам. Делан дуьхьа, Дала бохучу кепара. Нагахь санна ахь пхи ракат ламаз дахь, хьан и Дала къобалдийр дац. ХӀунда аьлча диъ ракат бен дац иза. Масала, эцу кепара Дела хьахавар. Масала, стаг валар, стаг дӀавалар. Вайнаха дукха инзаре хӀумаш ду тӀедиттина, стаг велча и дӀавалар. И наха, масала, хала даза до иза. Стаг велча сиха цигахь бежана е езаш хуьлу. Юха цхьаберш го туьйсуш зукар деш хуьлу, вуьйш кхиссалуш болу зукар деш хуьлу. И шадерриге АллахӀ динехь бух боцуш хӀумаш ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш лелийна дац. Амма муха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла? Нагахь санна стаг велла волу нах буй, царна кечъяйта цхьа яам чу хьолаш, таханлера де царна хала ду шуна олуш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн чуьра стаг велла болу нах буй, царна яам кечъяй чу хьолаш, уьш тахана холчу бу шуна, стаг велла бу шуна уьш, бохам биъна ву шуна. Амма вайнаха хӀун до? Муха цаьргахь яцахь, цаьрга уьш декхар бохуьйтий, цаьрга бежана оьцуьйтий, и уьрсе юьллий, и яа ю, и велла волу стаг делла долу жӀаьла санна хьо хьесапе а доккхий, и шайна там бой, тӀаккха стаг дӀавуллу цара. Мича тӀера хьаэцна ду и? Мичахь ду аят и дина? Мичахь ду хьадис и дина? Маца дина и Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Муьлха асхьабо и дина? Муьлха мазхӀабехь и ду? Цигахь хьагайта, а хьагайта аьлча цхьаллиг цхьа бух бац. Цул совнаха стаг велла волу декъа тӀехь кхаа дийнахь, буса яам яа мегаш дац, и декъа тӀехь Ӏаш волчу стаганна бен. Эцу хӀуманна бу бух. Эцу кепара и велла волу стаганна цунна яам ялар бу бух. Амма и волчу дела тӀехьа цуьнгахь яцахь эцийтина, и бобераш далахь дисна а, уьш декхар бахийтина, бежана яар и дац, бац боху. Таханлерчу дийнахь кхин а эрча даьлла, хӀинца таханлерчу дийнахь стом хила беза цигахь, стагана лелачу кхин цхьацца мерза маларш хила деза цигахь, гуттар а ирча даьлла, цӀазамаш цигахь хила деза, мерза хӀумаш цигахь хила деза, бакъ долуш, бакъ ду-кх и тӀедетташ доцуш. Уьш хьая, мичахь ю бохуш, маьхьарий хьоькхуш. Да веллехь берашна и дицдеш, йисина Ӏаш елахь зудчунна и дицдеш, кӀант велла валахь дена-нанна и дицдеш, и ирча хьал таханлерчу дийнахь долуш ду. Иза дика а хеташ, и галдаьлла а ца хеташ. Амма и Делан дин дуьхьал долуш долу хӀума ду. Цундела хьо цхьа дика деш вуй, ахь и дича мела хуьлу боху, ахь цигахь бух гайта беза. Аят, хьадис. Хьан и даций, хьуна цунах мела ца хилар совнаха, хьуна цигахь хуьлуш дерг къа ду. ХӀунда аьлча АллахӀан дин ислам ду, цигахь тӀетухуш дац, тӀера дӀадоккхуш дац, вайн дика хеташ, тӀетухуш вай бакъо йолуш хӀума дац, Делан динна тӀетохар, тӀера дӀадаккхар. И бакъо ерг АллахӀ бен вац. Шен динна хӀума тӀетоха, тӀера дӀадаккха. ХӀума хьарам дан, хьанал дан йиш ерг АллахӀ бен вац. Пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, Дала шайга аьлларг бен ца аьлла. Дала хӀара хьарам ду аьлча, цара хьарам ду аьлла, хьанал ду аьлча, хьанал ду аьлла. Шайгара хӀумаш цара дийцина а дац. وما ينطق عن الهوى, шегара цхьа а хӀума дуьйцуш хилла вац боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо цхьа хӀума аьллехь, иза Дала я гӀан гайтина, я вахьйа яийтина аят, я даг чу тесна цунна. Шена цхьа дага а деана, хӀара хьарам ду, я хьанал ду, цо аьлла дац. Ша дерриге а Делан пурбанца бен. КхидӀа хӀара аят дийцина соцуьйту вай. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. Мила ву шел зуламе сихвелларг, АллахӀан маьждигаш доха а деш, Дела хьахавар цигахь царна чохь къуьйлуш верг, ца магош, дуьхьал ваьлларг, цул зуламе мила ву боху Дала? Таханлерчу дийнахь юха и ца хьахийча ца долу иза. Таханлерчу дийнахь юха вай цӀахь инзаре дукха маьждигаш дохийна, хӀара хьенехан маьждиг ду, хӀара минехан маьждиг ду бохуш, цхьаьллиг цхьа кхечу маьждигах къаьсташ доцуш. Маьждигаш вай цӀахь цхьадерш ду, вуьйш доха до. ХӀунда дохош ду и маьждиг? Хьенехо динера тӀом бале дина долу ша долу маьждиг вай цӀахь дохийна ду. ТӀом бале дина долу ша долу маьждиг дохийна ду, дохош ду, царна цӀераш кхухкуш. ХӀара эцара дина маьждигаш дарий, хӀара хӀокхара дина, ваххабисташа дина дарий, дочара дина дарий бо. Ва маьждиг, маьждиг ду-кх, цуьнца хӀунда бо ахь тӀом? Маьждигица ахь хӀунда бо тӀом? Хьайна хьоьчу, хьо бусалба ву боху, чу гӀой ламаз де, марха кхаба, иӀтикаф де, Ӏилма Ӏамаде, ахь маьждиг хӀунда дохош ду? ХӀокху аятан чу бохуш. И цара хӀунда до хьуна аьлча, Дала цаьрга дойтуш ду иза. ومن أظلم ма боху иза Дала, шел зуламе мила ву? Далла хӀумма ма дац цара и маьждиг дохийча, я ша цхьа кху дийнахь цхьаллиг цхьа маьждиг ца хилар, Далла хӀоккхул хила зе дац. Далла аша цхьаллиг цхьа Ӏибадат ца дичи дац Далла хила зе, я аша и дича тӀекхета дац хӀумма. Дела вайх цхьа а хӀуманна хьашт долуш вац. Амма цаьрга и Дала хӀунда дохадойту? И маьждиг дохийна кхин а чӀогӀа Ӏазаб царна алсам даккхархьама хуьлуьйтуш ду иза. Оцу кепара маьждиг чу керста кхехьа мегаш дац. Керстаг шен боьха стаг ву, Делан цӀа ду маьждиг. Амма цара шаьш деш долу маьждигаш чу керста нах кхоьхьу. Мел и паччахь хилча цара цу чу вало, я кхин мила хилча цу чу вало, цунах хьаша да чоьйина керстанех. Цхьа а шеко яц, маьждига бусалба нехан и цу чохь дӀавижа мегар ду, цу чу яа а мега, цу чу Ӏилма Ӏамо мега. Дуьне йохкар-эцар ца лелийча, дуьненан важа хӀумаш леладан мегар дац, вуьшта хьо некъа виснехь, цу чохь Ӏа а мегар ду, буьйса яккха а мегар ду, иӀтикаф, яа, мала, Ӏилма Ӏамадан, динехь долуш долу муьлхха хӀума цу чохь мегаш ду, садаӀар, хьо некъа вогӀуш валахь, муьлххачу маьждиг чу ван садаӀа йиш йолуш хила везаш ву. Амма дохо мегар дац иза. Нагахь санна бусалба наха дина далахь. Оцу кепара мегар дац маьждиг чохь ламаз дан, нагахь санна и маьждиг дечу хенахь цу чу цхьа сом. ХӀокху хьахийна дела олу, цхьа сом нагахь санна я керстано, я мунафикъо дайъний и маьждиг деш. ТӀаккха вай цу тӀе кхочур ду сура Тавбат чохь, Дала мукъ лахь, дийна дисахь. Цигахь яздина, цигахь тафсирехь яздина ду иза, цхьа сом нагахь санна маьждиг дечу хенахь керстано я мунафикъо дайъний и дечу хенахь. Цу маьждиг, и маьждиг маьждиг хуьлуш дац, Делан цӀа дац иза. Цуьнах хьайна а туька ян мегар ду, хьайна а цуьнах цхьа кхин хӀума, кхин пайда болу кхин хӀума ян мегар ду цуьнах лаахь. Амма Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тайпа маьждиг дохадайтина. Иза вай заманахь цу кхочур ду. Цундела Дала боху, мила ву шел зуламе, Делан маьждигаш дохош болчарел а, цу чохь Дела хьахавар а ца магош дуьхьал бевлла. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. Дан ма дацара царна циге чу баха, кхоьруш бен. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Царна дан ма ду дуьнен чохь а сийсазалла, иштта эхарт дийнахь доккха Ӏазаб. Делан маьждигаш доха а деш, цу чу оьхуш болу нахана хӀуманаш а дуьйцуш, и вайна хьалха гина ду тӀом бале, хьенех ву и вай, важа вай бохуш, и цӀераш кхухкуш, хечиг ког иштта бай, маж вуьшта яй, йовлакх иштта дай бохуш, и цӀераш кхухкуш, цу хенахь таханна хьан кхетам иштта бай, хьан мекх вуьшта дай бохуш, и цӀераш кхухкуш, цу хенахь хьийзина, таханлерчу дийнахь хьийзош бу. Кхин цхьаьллиг цхьа цо дина зен-зулам доцуш, вийна стаг воцуш, юха цуьнан коча а воьдий, и кара ца хӀоккхий. Цуьнгара цхьаъ даккха а доккхий, юханехь цуьнгара даьккхинарг хьоьгара хӀунда даьлла бохуш, юха кхин цкъа хьийзо. Цуьнгара даккха а доккхий. АллахӀ Дала шен динехь вай нисдойла, чӀагӀдойла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.